on the exit and Stone. Reds all over too far back goes Rossi on the brakes into the chicane. Surely knocks it up. Surely closes up. Close the hill. That's well. Hello, when did you go? Manajer umum Ducati Gigi Daliknya kembali menyoroti aksi protes yang dilancarkan 4 pabrikan terkait perangkat aerodinamika atau winglet yang dipakai timnya di MotoGP Qatar Minggu 10 Maret 2019. Dia menilai aksi protes itu berlebihan dan bisa mencoreng citra MotoGP. Pabrikan yang melancarkan protes adalah Honda, KTM, Aprilia, dan Suzuki. Yamaha menjadi satu-satunya pabrikan MotoGP yang tak melancarkan aksi protes soal winglet pada swing arm 3 motor Gizmo edisi GP19 di Qatar. Ducati menyebut sikap ini sudah selayaknya diambil oleh pabrikan garpu talah. Aprilia, Honda, KTM, dan Suzuki yakin perangkat tersebut juga berfungsi menghasilkan downforce tambahan dan menyebut menyalahi regulasi teknis yang sudah ditetapkan. Daliknya heran, protes serupa tak dilayangkan kepada Yamaha yang memakai perangkat serupa di MotoGP Valencia 2018 lalu. Saat itu Yamaha menggunakan perangkat tersebut dalam kondisi hujan dan berfungsi menghindarkan air dari ban belakang. Atas alasan ini pula Yamaha diketahui menolak bergabung dengan Aprilia, Honda, KTM, dan Suzuki untuk memprotes Ducati. Yamaha bukan sekutu kami, tapi mereka mengambil sikap yang wajar. Jika ada di posisi Yamaha atau Honda, saya akan bersikap persis seperti Yamaha. Saya akan cari klarifikasi ke tempat yang sewajarnya. Honda, Ducati, dan Yamaha adalah pelopor di MotoGP, selalu berpartisipasi di MotoGP. Seharusnya kami punya visi yang sportif soal hal-hal teknis, ujar Daliknya seperti dilansir Sky Sport. Pria asal Italia ini juga merasa para rival hanya berusaha menekan Ducati yang selama 4 tahun terakhir dikenal menjadi pelopor perangkat-perangkat aerodinamika. Daliknya juga menegaskan tak akan memakai perangkat-perangkat ini jika Direktur Tenis MotoGP Dani Aldrich menyebutnya ilegal. Yamaha pakai sistem yang sama tahun lalu dan tak satu pun rival mengajukan keluhan atau meminta klarifikasi. Ini aneh, Ducati ada dalam tekanan para rival atas segala solusi teknis yang inovatif, ujar dia. Tapi Ducati selalu menciptakan inovasi sesuai regulasi. Kami hanya ingin memberikan motor terbaik kepada para rider kami tanpa terintimidasi oleh apa yang dilakukan rival kami. Di sisi lain, Daliknya berharap drama aerodinamika ini segera selesai dan seluruh pabrikan peserta kembali satu suara soal regulasi teknis. Ia yakin aksi protes ini berlebihan, memberikan citra yang buruk kepada MotoGP, serta mengecewakan para pekerja dan juga penggemar yang antusias merayakan kemenangan Andre Dovizioso di Qatar. Saya harap ini hanyalah episode yang akhirnya mendamaikan seluruh pihak, bertujuan baik untuk olahraga ini. Perilaku di Doha sungguh buruk bagi olahraga ini. Mereka merampas kredibilitas federasi dan kejuaraan ini. Kondisi ini juga buruk bagi semua orang yang hidup lewat kejuaraan ini, yang menaruh percaya pada kejuaraan ini, serta yang bersuka cita melihat Dovi tampil apik seperti di Doha.